Haokaphok kapi kasang 4, Josephna mang kakhalat. Atam khaleilaga Egypt awungawui pong singme eina khamui kasem ana, aniwui akhava Egyptwui awungali khayon ot sāthathuihaowa. Chiwuivang Pharaohna pong singme akhoka eina khamui kasema akhoka khani chili malung vāthaoda, phatop kashina kathānawui pāngli horsangmida, ana anili Josephli narhai kasā phatop chili sanghaowa. Phatop kashina china anili Josephwui pāngli horsangmi. Kala ana anili mayonpama. Narkhavai apam chili athum kashikha pamrumsai. Thang ngayākha ani khani Egypt awungawui pong kasinga eina khamui kasema phatopli khaleiya khanina mang shimānripa. Mang chi ngatateiya, kakhalatla ngatateiya. Ngathorshong Josephna anili akhayang tharan, ani wuk khanangda khalei ana thei. Chieina ana anili ngahāna, "Kathāhaoda nani aja ningai mamathālākla khalei khala?" Anina ali hānga, "Inili mang shimāna, kha chi khalatmi khavai khipākha maleimana." Josephna anili hānga, "Khalatkhami hi Varewui maningmala? Ili kahāngmilu." Chieina pong singme china Josephli awui mang chi hānga, "Mangshong iwui mangāli drakharong akha leisai, kala arong chili aphang kathum leisai. Ashon shokkaleoda awon wonna, kala amazanbing chi athei matheida minhaowa. Pharaohwui tengkot ipāngli singsai. Kala ina drakhathei chi khuilaga Pharaohwui tengkot chili sursangda tengkot chi Pharaohwui pāngli misai." Chieina Josephna ali hānga, "Chiwui kakhalat chi hina, aphang kathum chi zimiksho kathum thangna. Kathum thangwui alungli Pharaohna nali khuishokda nawui otpamli hanmiluira. Kala nana tengkot singmi kasā thāda tengkot chi Pharaohwui pāngli sangmiluira. Kha nawui ot saikora ungshung kahaiwui thili ili phaningungmilu. Ina nali kapona, ili lumashanmida Pharaohli iwui maram kahāngmilu. Kala shim hiwui eina ili khuishok ngasakmilu. Kaje ili Hebrewbingwui ngalei eina ngathumda khuithui kahaina. Kala hilila ina khikha khayon masālākla athumna ili phatopli masangngayimana." Khalatkhami chi khamui kasema akhoka china mayāngaihaoda Josephli hānga, "Ila mang akha shimānna, iwui kuitungli khamui luk kathum tongzatsai. Kala atungmeikap kaji lukli Pharaohwui vang khamui ayur kachungkha zangsai. Kha vānaobingna khamui chi ikuitung eina rātakshaisai." Chieina Josephna ngahānkai, "Chiwui kakhalat chi hina, luk kathum chi zimiksho kathum thangna. Kathum thangwui alungli nali khuishokda Pharaohna nakuirangda naphasā thingli hokthanghaora. Kala vānaobingna nawui asā shaira." Kakathuma thang Pharaohwui kapharā zimiksho ngasāhaoda ana awui raobingwui vang zatkhang sāmi. Kala tengkot singkhamiwui akhava eina khamui kasemawui akhava chili khuishoka. Tengkot singmeli awui otpamli sangluishitta. Kala awui pāng eina tengkot chi Pharaohwui pāngli mi. Kha Josephna athumli khalatkhami thākam eina khamui kasemali hokthang thathaowa. Chithālala tengkot singme china Josephli maphaningungla malaihaowa.